Numuhezagiro gusubira kubana namwe bakunze ibiganiro vya HTV. Ndabaha ikaze mu kiganiro canyu c'intahe aho twumviriza ivyo Imana iriko irakora mu buzima bwa bene data. Uno munsi tuza kumviriza intahe y'umwe mu bahoze baboshwe n'ibiyayuramutwe nk'urumogi, call n'ibindi. Uwo nawe ni Viateur CIZA aza kutwiganira iko ivyo bintu vyari vyaramugize umuja naho Imana yamusanze. Tuyikurikire. Viateur CIZA ni imvukira ya komine Nyabihanga iri mu ntara ya Mwaro. Amaze kubura se, ubuzima bwarahindutse. Viateur CIZA afise imyaka 13 yaramanutse mu gisagara ca Bujumbura aho yaciye aba umwana wo mwibarabara. Imyaka 13 duca mvayo ndaza Bujumbura, nta muntu yanzanye Bujumbura, nje nimanukanye Bujumbura. Numva nshaka kumanuka Bujumbura kugira ngo nshobore kurondera ubuzima. Nabona abantu bavuye Bujumbura bameze neza, ariko siko nanabisanze bashaka ico gihe ko nshitse mbo mwana wo mwibarabara. Mbo mwana wo mwibarabara imyaka tari mikeye bamwibarabara. Mugabo mu nyuma haraje projet yitwa Kriege y'Abafaransa yakura abana mu barabara, yakorana na ministère de jeunesse sport, baraza baratwegeranya tu centre ville mu ville, batwegeraneza hamwe n'abandi bana tuja kwegeranira hariya hepfo. Sinzi ko muhabona ahantu hakora ministère de jeunesse sport, ahantu mu kigo cabo turahamara imisi 2-3 badufungurira batwigisha ubuzima ico arico, ducagura imyuga itandukanye. Ico gihe naciye ncagura umwuga wo kumwa wari urimo camba mu coiffeur. None mbega Viateur CIZA yaciye mu biki? Yahuye na Yesu gute? Ninde yamubariye inkuru nziza y'ubwami? Arabitwiganira. Muri periode nabaye mu barabara naciye ntangura kunywa amadroge. Amadroge arambabaza cyane, aranyenonera ubuzima bwanje. Munyuma nza mu 2003 itariki 15 z'ukwezi kwa gatatu 2003 niho umugabo witwa Terence yahora dusanga ku marigara kenshi atubwira ubutumwa bwiza. Igihe kimwe yugurura salle de prière yari isanzwe aba ahantu sanzwe nkorera mu Kinanira, hama hagura salle de prière. Numvise bariko bararimba kubera nakunda indirimbo. Umunsi ndavuga ati ngomaje kumviriza abantu ngene bariko bararirimba, numva baririmba neza. Hama ngiye nakira Kristo nk'umukiza w'ubuzima bwanje, ubuzima bwanje burahinduka. Ubuzima bw'iyaromutwe n'ubuzima bubi cyane, uvyinjiramwo wibaza ngo ni ibintu byoroshe, ariko kubisohokamwo biragoye cyane, kuko twari tubayeho ubuzima bwo kwiba, kuko utarose droge wabwizwa kwiba. Amatwe kwe turi abana bo mwibarabara, twabona abana baba bose, abana twavuga ko ari abana babakire, abana bafite abavyeyi ngaha mu gisagara. Twagerageza kuvyigisha abana basa n'abo bakire kugira ngo baje kwiba byoroshe mu masakoshi kwa mama wabo, kugira ngo bashire kutuzanira dushobore gucoma, kuko amafaranga yo gucoma ntayo twaronka hanini. Rero bwari ubuzima bubi, kuko maze gukizwa niho natahuye cyane kuko ari ubuzima bubi, kuko je nabayeho mu buzima twigisha abandi kunywa ibiyayuramutwe kugira ngo bashobore kudufasha kugira ngo turonke amafaranga yo kunywa ibiyayuramutwe, kuko ikiyayuramutwe kinyoye 1, 2, 3 dependance yamaze kukwinjira, kuko uwo munsi ndagucomesheje ejo nkagucomesha, hirya y'ijisho uca wumva ubishaka, utangura kurondera ingene uronka amafaranga. Abo nabo bari abanyeshuri ntashobora kuyaronka, uca umwigisha strategy ngene ashobora kuja mu sakoshi ya mawiwe gakoramo akabiye kamwe kugira ngo ashobore kuyaronka. Mugabo by'ukuri n'ubuzima butoroshe, n'ubuzima bubi gose. Nari mbayeho ubuzima bubi kuko nari mbayeho nduhishije. Mama nari nsigaranye, umuvyeyi nari nsigaranye yararushe gose, kuko abana yarafise kwivyizigiro ko yasiganye n'umushinga ntahe wiwe ko abashobora guhindura ubuzima bwiwe, n'ubwo ubuzima bwiwe bwari bwamaze kuba nabi. Yaramaze kubona ko bitagikunda, kuko bari babona ati ni Viateur wawunda n'umutwe, ntacazomara.
nubwo buzima twari tubayemo ubuzima bubi rwose kuko bwari ubuzima buruhije utarose ko jewe kuko maze kwiga kumwa nashoboye kuza ndaronka amafaranga yo kuza ndacoma mugabo je sinashobora kuvyuka mu gatondo uko nari impanze ntafise ikiyayura mutwe ngaha navyuka mfise ikiyayura mutwe ngaha nafise ibifovya ku buryo mwiza kubanza nkarorika itije bita kajafaya nkanda nkacoma mpejeje gucoma nkabona kuja muri dushe nkoga mpejeje koga nkaruhuka gatoyi nkasubira ngacoma kugira ngo nshobore kuja ku kazi sinashobora gufata itondezi nashoboye gucoma naca ntangura kujukumira ubwo urumva nari namaze kuba nabi cane vyaramubabaza cane kuko mama yahavuye agwara mu mutwe aragira depression novuga ko vyavuye hamwe kuri ivyo canke ku miryango yababayemo kubyo yabari karaca mu buzima butariko baramworohera narijya umva bayihuza mu mpfakazi abavyeyi benshi n'abo ngaha bafise abana bamwe biyayira umutwe akenshi baramererwa nabi gose kuko arababara cane hariho n'ababunye bari amavesi ariko arica abavyeyi benshi kubera iki abana bafata ibiyayira umutwe nashobora gutahura ingene umwana yaraziga ko ubuzima bwiwe bwose yigisha amashuri meza agiye mu buzima bwa droge yo kubuhoho cisho gihe twanywa amakanabisi tukongera ko n'amakoro mbwa ubunye haragiye ko amabusta amaheroine kuko ico gihe yarazinye twashobora kuyashikira mbwa uyu munsi baranywa amaheroine nayo irazimvye gose usanga uwo mwana amerewe nabi gose afashwe nabi gose abayeho ubuzima butari bwiza mu by'ukuri. None mbega Viateur CIZA yaciye mu biki yahuye na Yesu gute ninde yamubariye inkuru nziza y'ubwami arabitwiganira. Umunsi wa mbere ngenda yaraje aravuga ubutumwa yaje avuga indirimbo ngo araza gushiraho inzira areba kure aho umuntu atabasha kubona ariko asohoka mu baraza atangwa kuvuga ubutumwa bwiza ariko aravuga ubutumwa nkumbumenga ariko avuga jewe irambabaza cyane ndavuga ati ibyo byose ariko avuga je kubera asanzwe anzi mungano hageze ko hamagara bihana ngomba kuva hasi nkumva ikintu kinshinyiza ko sinze kuva hasi barinze baheza gusengera abantu ntavuye hasi muga kubera yagira mardi jeudi ndavuga ati ntaco jeudi nibagenda sije nzobona harageze numva inyota yuko numva nohinduka ko nari ndushe na jewe nari mbabaye burya bajya bana bamwiyera umutwe abarushe abababaye abayumva badashobora kuronka inzira yo gusokoka mu byo bintu abasanzwe barimo. Imana irangira neza uwo munsi wa kane ndagenda ndafukama hageze sinumvirije amajambo menshi narindiriye wa mwanya kugera gusa novuga ngo nomenya ngo ijambo bavuze uwo munsi ntage nomenya gusa mugabo nari ndindiriye ko avuga ngo asubire guhamagara ahamagaye ndagenda akira kisomo kisomo bwanje mu nyuma aradusukaza mu baraza aradutwekera amajambo y'Imana jambo yantekere ntazokwibagira n'izaburi ya mbere ivuga ngo hahigwa umuntu atagendera mu nama z'ababi adahagarara mu nzira y'abanyabyaha aticara n'abacokoranyi imuhimbara biri mu vyagezwe vyohoraho nibyo ashira ku mutima ku murango no mwijoro. Ico gihe amajambo yarashuye kubarema mu buzima bwanje kuko yaciye atubwiye ati wumvise umuhigwa hari ahiga umuntu atagendera mu nama z'ababi ajya marigara uhagarike abantu bagenzi bawe mwakora mugendana Imana izoguha abandi bagenzi beza ati ndagubanda guhe opportunity no munsi hera uva ngaha ugende kumarigara hose aho ugenda aho bajye mwasangira amadroge ugendera babwira ko wakijijwe ushike no kujya mu pusha yaho wahora ugurira droge umubwira uti nakijijwe ati hamucu ugenda naciye ngenda uko nyene mpera muri Sadoko afinda abwira ko nakijijwe kwirigara kuri aho twacomera kwirigara aho twacomera nka saa moya saa mbiri aho ya kuri Sokarti ndagenda abwira ko nakijijwe ntacoma ndagenda kumupusha aho twahora tugurira ku Musaga ndabwira ko nakijijwe mugabo nagize ibibazo bukeye naho umva ko nabwiye ko nakijijwe nagize ibibazo bukeye uko itaki yaraje kwa kundi hazinutse hari ikiwinta cishi numva umutima wanje ugomba kuncamo numva ngomba ndabigenza gute ko nuwo turyamanye nabwiye ko nakijijwe mpava ndabigenza gute mvuga ngo
bonkengera bongaya kuko bari bampaye ati we ndaguhaye umunsi umwe nta misi bishobora kumara udacomyeho uko n'ibifo vya nari mfise nacinda bibaha vyose n'amaganja yose nari mfise nacinda yabaha barayacoma rero ariko ayo majambo umunsi ndabona uraheze ngenda muri toilette mvuga ngo mana afasha Yesu umwe numva bavuga mfasha ibintu numva mpfuye gutyo imisi ibiri irahera itatu irahera ubuzima burabandanya kandi ubuzima bwanje by'ukuri bwarahindutse maze gukizwa kuko maze gukizwa inyuma y'umwaka naciye ndongora Ciza Viateur uno munsi Yesu yamujuje umunezero n'amahoro kandi afise umutwaro wo gufasha ugwaruka ruri mu biyayuramutwe aranavuga inyungu zo kwakira Yesu. Uyu munsi ni Viateur afise umunezero mu mutima wiwe uko cyambere Yesu yarampaye amahoro mu mutima wanje amunezero uko Viateur naho noba nabuze ikintu mbanzi ngo ndabwira Yesu arakimpa mbanzi ngo sinja kwazambira umuntu canke ngira ndapfukama nkabwira Imana yacakindeka kinkorera kandi kuva je nkizwa Imana yagendanye nanje kuko nta kintu ndabura vy'ukuri kuko maze gukizwa namaze umwaka umwe nkijijwe candagira mariage kuko nakijijwe ari mu kwa gatatu 2003 hama Decembre ya 2004 le 11 Decembre 2004 candagira mariage nukuvuga yuko nabaye nuvuga ko ubuzima bwanje bwarahindutse kuko Viateur wa kera si Viateur uno munsi ubu ni Viateur afise umuryango afise urugo aho abavyeyi banje abo tuvukana abari hirya no hino bavuga Viateur ntacazovamwo uyu munsi mfise umuryango mfise abana mfise umudamu mfise naho mbahi wanje novuga ko Imana yakoze mu mutima wanje kandi turetse nico cyose ndafise amahoro mu mutima wanje ndafise umunezero mfise umunezero yuko naho nopfa uyu munsi noja mu ijuru nikidasanzwe bose aho ubufise ivyizigiro bizima yuko naho wopfa uja mu ijuru uyu munsi namamaza inkuru nziza y'ubwami uyu munsi Viateur yaraboshwe n'ibiyayura mutwe kera ndiko ndafasha urundi gwaruka kugira ngo nawe ave mu byo biyayura mutwe nico gikorwa Imana yampaye yashize mu mutima wanje ndiko ndakora gose ndiko nshiramo ingufu cyane kugira ngo vy'ukuri abajene bishwe n'ibiyayura mutwe tubabwire inkuru nziza y'ubwami tubabwire ko Yesu nawe abahindura uyu munsi ndafise centre yitwa Strong Bridge nagize ishirahamwe ryitwa Hope for Family hamarira vyara ishirahamwe ryitwa Strong Bridge ubu turiko turafasha abajene hari abajene bashika 37 bari muri centre ko turafasha abajene bamaze guca muri centre barenga 160 harimo abakize hari n'abagize amaroshiti n'ivyo mugabo harimo abo Yesu yakijije turabafasha nabo tukabatera intege aho baba baratakaje ivyizige ko ataco bazovamwo tukabwira ngo birakunda kubera iki ndababwira icyo nzi ndababwira icyo nakozeko cyo gituma mvuga ngo ndafise amahoro mu mutima kuko hari abariko barakizwa kubwo intahe zacu n'ubwo tuko turabafashamo kandi Yesu ariko arabatabara ko acishije mu bikorwa tuko turakora ko Yesu jambo ry'Imana rivuga ngo bazokumva gute batabwiwe twarahagurutse kugira tubabwire umuntu ataramenya Yesu numbwira ko ari umuhombe cyane numbwira ko ari umuhombe gose kuko urashaka kwibaza ngo ufise inyungu ariko umuntu ataramenya Yesu n'umuhombe kuko hariho amahoro adafise umuntu yakijijwe afise hari umunezero adafise wowe turiko turaba umunezero umengana umunezero wo mu bintu bigaragara bya bintu tubona bigaragara abantu baba bafise amazu bafise amamodoka hariho umunezero Yesu atanga n'umuhamagarira kwakira Kristo nk'umukiza w'ubugingo bwiwe kugira ngo ashobore kugira icyo ashoboye gufasha societe iyo ukijijwe uriyumvira ku bandi iyo utarakizwa kenshi hari igihe uyumvira ku bintu gusa utashobora kwiyumvira ku bandi ariko iyo umaze gukizwa urumva vy'ukuri kw'ivyo kw'isi ni sawa mugabo urumva ko ngahe wacu ahatari wacu iwacu ari mw'ijuru ariho twiteze ko umukiza ko azova kuvuga ubuzi yuko ngaha ko ivyo uriko urakora ngaha mw'isi ko hari umunsi umwe bizohera ukamera kumwe kwa Dawidi ngo Dawidi amaze gukora ivy'Imana igomba vyose araruhuka ahanze basekuruza Aburahamu. Nisabwe God Live ni umukenyezi wa Viateur
bamaranye imyaka 18 aremeza ko ayo mahoro Viateur yaronse nawe nyene ayaronkako. Turabanye twarakwije imyaka 18 mu kwezi kwa 12 tariki 11. Mwiyo myaka no kuri ndashima Imana cyane. Nta kintu novuga ko nomugaya ko cyane cyuko no naramubonye mu munyifato zitari nziza. Twabanye afise uwo mutwaro w'ivyo yaravuyemwo nawe. Tugira mariage chaque dimanche misi yose yamaja kurondera abana b'abanywarumogi ku marigara. Rero akibitangura urana mukigira mariage ego mu ndwi hagati murakora muri weekend kwicara ubona ko nyene mwoba muri kumwe ariko ntitwabanye. Muri kenshi dimanche niwo mwanya yaronka tuvuye gusenga hari n'ataca no gufungura yacagenda kurondera abana b'abanywarumogi kubabwira ubutumwa bwiza. Hama rero mu nyuma sinabibona sinabitahura ariko mu nyuma ndatahura neza ko ariko abereka inzira nziza. Yarambarira ati sawa ndagiye mu bikorwa vy'Imana isawa agenda amahoro. Hari naho rangira ubwanya nani nibazohava gukubita gwana n'abajya abantu banyoye ibiyayura mutwe baba bameze nk'abantu badakomeye. Rero arambarira atoyaye hamwe n'Imana yanje nta na kimwe reka ngende. Ni sawa yesa guhezagire. Ubunye narabikunze cyane kandi turabisengera cyane. Hari n'igihe haza abo bana nyene baje kumurondera ngaha mu ijoro babuze iyo baryama nkabugururira tukabagaburira tukabaha indaro bakaryama. Ico gikorwa ntagikora ari wenyene. Bonaventure Nkuringoma n'umugenzi akongera akaba ubufashanya ico gikorwa na Viateur CIZA aratubwira uko yahuye na Viateur nuko amubona no musi. Nibaza neza ko exactement ndamuzi kuva muri 2019 John nari sanzwe sengera muri Garison des Armes Kinindo hama Viateur aza asangaho. Gihe baza bari kumwe n'abandi ariko bari umugabo rimosha kumwe basa kandi bose bari abantu bakuze. Nkabona abagabo batambira Imana basimba bambaye amakoti je nkumva umugabo ndakende kuzomubona ko tumenyana tuganiriye twabagenzi ko umutima wiwe ubutamba Imana warantangaza. Mu nyuma Viateur rero yahavuye je nari nsanzwe nkora igikorwa ca protocole yahavuye aza muri protocole. Urumva duca dusangira umurimo w'Imana tuba hamwe niko rero guhana umugana naguma nibaza ryari tuzomenyana ngo tuba abagenzi kuko warantangaje ku mitambira Imana hariya. Rero nibazi yuko abo ico nari narasabye ko tuzomenyana kigiye koroha gose ko dushije gusangira umurimo w'Imana. Viateur twaje dukomeza tuba abagenzi ko dusangira umurimo w'Imana tuba mu kubo c'Imana. Haragi naramboje nayiwe kumva yubonye umuntu atamba simbira hejuru uri kuribaza habaye iki mu buzima bwiwe ugira ngo nakunda Imana shikari ese tuke tutaba tumenya abapapa basimba batamba. N'umuntu w'umunyamahoro cyane. N'umuntu w'umunyamahoro cyane, n'umuntu afise novuga ikibabago cyinshi cy'abantu, n'umuntu w'urukundo rwinshi. Sindabona Viateur yijiriwe kubera Mwanda muwaza nti hajya ntoruke nawe agacambira ati ubunyene kurambaza ndakenye ndapfuye. Mugabo naba ndamuwaza none kubera iki uba umeze gutyo mugabo ukambwira ngo urakenye urapfuye kandi umuntu unezerewe uryohewe. Acambira ati ndafise intahe dasanzwe iz'Imana yankoreye mu buzima n'ivyo igenda irankorera nisho yangize mu buzima bwanje ku buryo ivyo nkenye mwabona ubuzima bitosha kumbuza amahoro na gatonya ubishoboke na gatonya. Bonaventure Nkuringoma nawene arashima Imana kubona yamuhuje na Viateur nawe akamushikana ku ndoto ziwe. Ndabishima Imana cyane gose. Ofete hari ibintu byinshi Imana yaba yaduhaye gukora mugabo bikashira abandi bantu ku nzira kugira ngo ivyo bintu tuze tubibemwo tubikore. Kera ndi umwana muto ntaransenga mbwa nti Imana ndashaka kuzoba inyishu kuri benshi uzoshire abantu ku nzira yanje kugira ngo ndabafashe mu buzima bwabo mugabo yari ryasengesho yo mu bwana kera. Rero
maze zikaba muri kino gikorwa na Viateur twashobora guhura n'umuvyeyi umwe twafashije muri centre tugahurira muri ville akaduka karira nanje bikankora ko cyane nkumva umutima ndabaye tushe cyane niho natabonye kubona ko Viateur ari umwe mu bantu Imana ashize ku nzira yanje kugira ngo nzishike gukora igikorwa Imana yari yandemeye kuva kera kugira ngo nze ndakigenderemwo. Rero ni iki nigira kuri Viateur? Novuga gute kino gikorwa ni ikintu kiri ku mutima wiwe cyane. Viateur hagiye mubona afite imyaka mike mugo muravye umutwe no ko yamaze kumera imvi. Ni umuntu kino gikorwa acimvira umurango nijoro. Ni umuntu akora amasaha yose. Ni umuntu abikorana n'urukundo rwinshi n'amakompasiyo menshi ubona ko atagikora kubera speculation kanaka ariko ari umuhamagaro wiwe ariko igikorwa Imana ritse ku mutima. Kino gikorwa kibamwo ingwane nyinshi zitandukanye mu bintu bidasanzwe nigira kuri Viateur umutima wo kwihangana. Kibamwo ibibazo byinshi ku buryo ngira ngo abantu benshi banabitaye bakabiheba ariko umutima wo kwihangana, umutima wo guhuza abantu, umutima wo gutahura, umutima w'impuhwe, umutima w'urukundo, ibintu byinshi bigira kuri Viateur. Imana ishimwe yo yatabaye mwene data Viateur CIZA. Iyi ntahe yibutse abakigendera canke abakiboshwe n'ibiyayuramutwe ko hariho Imana itabara. Yibutse kandi imiryango ifise ababo baboshwe n'ibiyayuramutwe ko Imana yatabaye Viateur CIZA nuno munsi kiri ku ngoma kandi ikiri kirakora. Nayo abafise igikorwa cijana butumwa ibatera intege ibibutse ko ivyimburwa bikiri vyinshi. Ni na hano duce dusozera ikiganiro cacu c'intahe. Ndabashimira mwebwe mwese mwariko muragikurikira. Imana ibahezagire.